saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoonĩ, na wĩkwatyo kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau mwendonĩ ũsu wa saa 3:30. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 18 mweinĩ wa 9, mwakanĩ wa 2025. Kalivũ ũvilinginĩ nĩ ũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya yonthe. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na kwa oyu, twambe kwona amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Wavinya Cup kũsyokethya kwa savalĩ wa katatũ, Wavinya yathana kũkĩlya mũika mwaitũ na ala avinyĩĩe. Kĩsomo imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kũtambaĩka, mũkomo wa alimũ na athũkũmi angĩ ũilika mũthenya wa kelĩ. Mũndũũme kũawa nĩ nzangili kũya Malaa Matũngũlũ, ene nthĩ mayenda volisi mamaĩkĩĩthĩsye ũseseei. Na minista wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kũweta wosani wa makũlũtũ ma volisi wĩthĩwa wa ũw'o na umĩlu. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye na ta kĩthĩo, tondũ twĩkaa kĩla mũthenya, vethaa na ĩkũlyo ya mũthenya, na ũmũnthĩ ĩkũlyo ĩkũlĩtye ta ũũ: Nũkwona wosani wa makũlũtũ ma volisi ta ũkwĩthĩwa na ũw'o na umĩlu o tondũ silikalĩ ĩkũweta? Nũkwona wosani wa makũlũtũ ma volisi ta ũkwĩthĩwa na ũw'o na umĩlu o tondũ silikalĩ ĩkũweta? Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ya 23915. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi 23915, na ũyambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye yonthe, Mũtongoi TV Facebook na YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Na ĩndĩ kwa oyu no ũtũkwatie Mũtongoi TV kwĩsĩla Signet na kwĩsĩla Pang. Ĩsu nĩ free to air, na ĩndĩ kwĩsĩla StarTimes, Zuku na GOtv, kw'onthe no ũtũkwatie. Twambĩĩe. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ũtongoinĩ wake Ngavana Mwandu Wavinya Ndeti nĩyovete kavyũ ũkũlĩ kũkĩlya mathayũ ma amũika, amwaitũ, ene nthĩ, ala avinyĩĩe na ala mekalaa na mamutha me mwanya. Ũũ waumbũlwa nĩ Ngavana Wavinya Ndeti kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kwambĩĩsya mathaũ ma Ngavana Wavinya Cup, kyathĩ kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya kanisa wa Katoleki wa Kĩsoonĩ kũya Mũmbũnĩ North. Ĩngĩ, Wavinya nĩwaweta kana mathaũnĩ aa ma savalĩ wa katatũ kana third edition meĩthĩwa makonetye maũndũ angĩ ta ũvandi wa mĩtĩ na kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa ũwau wa kĩlĩko. Brian Mwendo na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala wambĩlĩlye walany'o ũũ wa katatũ wa mathaũ ma Ngavana Wavinya Tournament, Mwandu Wavinya aweta kana walany'o ũũ wĩonekana wĩ mũnenangange wasianĩsya na myaka ĩĩ ĩlĩ mbĩtu, vala timu 650 ivikĩĩte kũandĩkĩthya ũtalo wa ĩũlũ vyũ kuma ĩla tournament ĩĩ yambĩĩsye. This year, the tournament promises to be bigger and better. We shall have a record of 650 teams drawn from across the 40 wards. This edition is special because it goes beyond football under the theme Nurturing Talent, Greening Our Future and Empowering Generations. Nthĩnĩ wa edition ĩĩ ya katatũ, Mwandu Wavinya aia wandanĩ kana nĩmavikĩte kwongelanga maũndũ kauta walany'onĩ ũũ, mevo movundĩsyo me mwanya na mono maũndũnĩ ma kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmeetha na ũima mũseo wa ilĩko ĩla maendeesye maũndũ moo ma kĩla mũthenya. We have introduced new activities and inventions to enrich the program, including training, scouting, sports clinics led by legends across the world, mental health awareness sessions, ensuring our youth are strong both on the pitch and also mentally. Vaa Wavinya ayendee ũkũnĩa maleve walany'o ũũ, aiweta nũvikĩte kwaka amũika aingĩ na kũmavathana na maũndũ ma kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, aivikĩĩa kũtalany'a kana ve amwe malikĩte timunĩ nene sya mũvĩla kwĩsĩla mathaũ aa. Today, I am a proud mother and governor. Proud mother because our young men and women in Machakos County are no longer easy targets for exploitation for political mobilization. My desire is to see real transformation of our young people because they are the future of the society. Through hiyo Governor's Cup, nikakuwa scouted, nikapelekwa Kenya Police Bullets ambayo inacheza KWPL, Kenya Women Premier League. Huko nimebeba ligi mara mbili. Ni big achievements kwangu juu kama saa hii naweza najipiga support, napiga maparo support, mademu wetu. Jueni ball, hii Governor's Cup si about boys. Football si about boys peke yake. Hadi madem. Tuchezeni ball. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Amanyĩw'a imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ vaa Kenya nĩmaendee kũnyamaa kumana na mũkomo wa alimũ na athũkũmi angĩ ma imanyĩsyo ii, mũkomo ũla wambĩĩie kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Amanyĩw'a na mũno ala me mwaka wa mbee na malikile imanyĩsyonĩ kana malikile imanyĩsyonĩ ii mwei ũũ wa kenda nĩmaelesya ũthatu woo maiweta mũkomo ũũ ta ũtambaĩkya kĩsomo kyoo. Alimũ na athũkũmi aa ungu wa ngwatanĩo ya UASU na KUSU me mũkomonĩ mayenda silikalĩ yĩanĩsye mwĩw'ano wa CBA ya 2017 nginya 2021, 2022 nginya 2025, na kwambĩĩsya ũneenany'a ĩũlũ wa CBA ya mwaka wa 2025 nginya 2029. Dani Mwongela nũkũlivoti. Kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University. Vaa amanyĩw'a nĩmatĩsye ũtwaĩĩsya maandamano ethĩwa mũkomo ũũ wa athũkũmi ungu wa ngwatanĩo ĩsu ya UASU ndwĩthĩnĩkĩwa. As the voices of the comrade, this is so disappointing to the government. These are first years who have barely come to Machakos University 1 month. They have not learned anything. This is so disappointing. And we are issuing this to the government that if they are not going to act, then next week we shall act upon ourselves. Thank you. Ĩvindanĩ yu, namo alimũ ma imanyĩsyo ii sya ĩũlũ kĩvo kĩĩ kya Machakos University, ũndũ ũmwe na kĩla kya JKUAT, nĩmaendeea na ũthingĩla kana mayĩsa ũsyoka wĩanĩ nginya vala silikalĩ ĩkwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo kwĩanĩsya wĩw'ano woo wa mwaka wa 2017 nginya mwakanĩ wa 2021. We are here about protesting because of delayed payment for our CBA and also delayed negotiations for 2025-2029 CBA. Because as you have heard, most of these CBAs are protracted. We negotiate them outside the cycle, and that is why we always get unpaid part of the money. To be called to State House to go and be dished out money. We are asking to be paid what is due to us. Solidarity! I will tell you, you cannot be able to convince staff in the university because they have been seeing what has been happening in this country. We all live here, we see the news. The nation, as you know, has actually declined to honor the CBA which was signed, and that is the reason why we are coming out in large numbers to say that we need what we rightfully deserve. Ũu ũka ĩvindanĩ ĩla athũkũmi ungu wa ngwatanĩo ĩsu ya UASU meelesya kana yu thiĩ ũla mateete silikalĩ nũvikĩte mbilioni 7.9 kwĩanana na mwĩw'ano ũsu wa vamwe wa mwaka wa 2017, na ũla wavĩtũkĩthiw'e ĩngĩ nĩ koti. I've said, and I would want to say that there's a letter that had been released by the government purporting to pay university workers. A letter does not pay. We would want to see money in our accounts so that we can come back to work. Thank you. We taught him. We taught him. Yes. We taught him good manners. We taught him to pay workers. We told him to abide by the constitution. Hiyo mlolongo na laini inapigwa pale State House, watu waende wapewe pesa. Hiyo tumefanya nini? Hiyo pesa ifanye nini? Ilete, ilipe wafanyikazi wa university mishahara yao. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ kumana na ngewa ĩsu ya Dani nĩ kana masaa mavũthũ mamina na ũvĩtũka, silikalĩ nĩyamina na kumya wa statement vala yasya kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Migos Ogamba nĩwamenda athũkũmi ma imanyĩsyo sya ĩũlũ ala matwaĩsye mũkomo masyokethye wĩanĩ, ayumbũla kana silikalĩ nĩminĩte kũnengane bilioni 2.73 ungu wa mwĩw'ano wa ũthũkũmi kana CBA ya mwaka wa 2021 nginya 2025. Kwĩ ũmũnthĩ naw'o koti wa ũthũkũmi nĩwamenda ma lecturer kana asu nĩ alimũ ma imanyĩsyo nene vamwe na athũkũmi ala angĩ maũngamya mũkomo ũsu nĩ kenda manenge mwanya ũneenany'a katĩ wamo na silikalĩ. Na ĩndĩ asu nĩmo maũndũ ala maendee nthĩnĩ wa kĩsomo. Tũisonga na mbee nĩ kana ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja kwa ĩvinda yĩngĩ e kĩkũnĩonĩ savalĩ ĩĩ kuma kwa Senate kwa kũvũthĩĩsya vyũ ũkũlyo wa avike mbungenĩ ĩĩ kũelesya ĩũlũ wa mwĩana wa kĩsomo kya syana sya ũkũũ mũnini kana ECDE na kĩla kya kĩũvundi TVET kauntinĩ ĩsu. Maseneta nĩmateta kana mathĩna mũkũlĩ kũkonĩa isomo ii Ilovi nĩmeyumĩlĩtye ũtheinĩ na vaitonyeka ekali ma kaunti ya Nairobi kũnyamaa ũtongoi woo ũteũnengane ũsũngĩo, na yu nĩmaumya mwamũlo mamwĩte Ngavana Sakaja ĩngĩ mbee wa nzama ya kĩsomo vala meenda oke vate kũtĩa. Benjamin Mwaka nĩ livota witũ wa kaunti ya Nairobi. Makũlyo mũkũlĩ ala maseneta meenda ũelesyo nĩ ũndũ Ilovi ĩkĩte ũkonya kwaĩlya kĩsomo kya ECDE, kĩ mawĩthyũlũlũko ma kũsomea, na ona mawalany'o ma lĩu kwa amanyĩw'a aa masukulunĩ mũvangonĩ oyu wĩ nguma wa Dishi na County. Jambo ambalo tunaongea siku ya leo ni kuhusu watoto wetu ambao wako katika shule za chekechea. Watoto wengi ambao wanaenda bila chakula, bila lishe, kama wale watoto ambao wako Lang'ata Prison. Tunaongea juu ya watoto ambao wako na matatizo kwenda shuleni kwa sababu ya sare za shule. Tunaongea juu ya watoto ambao wanasoma siku nzima, wengine bila hata kupata lishe. Maybe the governor refused to appear because he had promised the students and the people of Nairobi he'll be giving 1 million chapati, he'll be cooking 1 million chapati every day. Maybe the reason he has not started cooking the chapatis, that's why he decided not to come. Nĩ nzama ĩĩ ya Senate ya kĩsomo yĩteta Gavana Sakaja nĩwavũthya mũno ũthũkũmi wa Senate, na nĩ tavia mateĩtĩkĩla yĩendeee. Nĩmaweta nĩ lasima oke kĩthiminĩ kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa kĩsomo kĩĩ kya ECDE, kĩũvundi na kya TVET kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi. Magavana waache kutumia seneti kama tingatinga ambayo inatumia kubomoa mlima, na ikimaliza kutengeneza barabara na kuwekwa lami inawekwa juu ya lori isiharibu barabara. We should actually not baby the governor on this matter. He needs to know we have very many serious things we need to do, and he needs to take the committees of the Senate seriously. The County Assembly of Nairobi were not wrong to impeach him, and he is very lucky that he has not arrived to this house. Could have shown him the door. This is a very ignorant governor. Governors will not only run to us when they want us to fight for them to get the monies to the counties. Whenever they have any trouble, any difficulties, they run to the Senate. They are screaming to us. But when we are calling them here to come and know what they are doing, especially to our children of ECDs, they don't want to come. They don't want to be accountable. They just want us to leave them do whatever they want to do with the monies that we take them, and this is unacceptable. Na yu nzama ĩĩ nĩyatw'a nĩ kũmũlasimĩthya Gavana Sakaja oke kya vinya ĩngĩ mbee woo, na ema maithi na mbee kũmũkũna fainĩ kana kumya mwamũlo aetwe syĩkalonĩ ii e mokonĩ ma volisi. I will stick to my guns that we need to summon the governor of Nairobi, and we are protected by the constitution. Mimi ningeomba ya kwamba apewe hiyo summon, akuje, na kama ni fine pia awekelewe. Kama haji, sasa tuendelee hapo mbele. Najua tuna nguvu hata ya kwenda kusema kwamba aletwe na polisi. We can do the summoning, can we do the summoning and the surcharging at the same time? And as you have heard, the letter that goes to the governor must express exactly what members have said, because we cannot allow this very casual manner with which he does. We know that they are fighting to this thing called oversight, but there is no way in a government that oversight can be ignored. You cannot spend public money and refuse to be accountable. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Bishop wa makanisa ma Full Gospel vaa Kenya, Samuel Kathita, nĩwathuthya silikalĩ nene ĩlekasya ilovia sya kaũntĩ kwĩ tene, aiweta kana kũselesya ilovia ii ta kwĩthĩĩtwe kũinenga magavana yanya ya kũlea kũthũkũma. Kavindanĩ kau, Kathita nĩwaweta kana ũlũsani ta kĩtau kĩnene mũno vaa nthĩ yitũ ya Kenya, ayendekethya w'onthe kũkwatĩkana akonetw'e na syĩko sya ũlũsani akomanw'e na mĩao. Benny Mark Musau na ĩlivoti. Aineena ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ, Bishop Kathita nĩwamĩkũlya silikalĩ ya katĩ kũlekasya ilovia sya kaũntĩ vate kũselesya. Aiweta kũselesya kũũ ta kũũnenga magavana kĩtumi kya kũema ũthũkũma mwene nthĩ. Wenda ng'ombe yume yĩia, no mbaka ũmĩmanthĩe lĩu, na ũimĩmanthĩa kĩw'ũ. Na athũkũmi ala me nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaũntĩ, na i kaũntĩ mwene, sii na ĩthe ũngĩ, ĩthe wasyo nĩ national government, ĩla ĩtongoew'e nĩ Mheshimiwa Ruto. Yuyu ndonya ũkũlya national government, wĩsa ĩthĩa nĩ ya devolve funds nthĩnĩ wa kaũntĩ sitũ, nĩ kana kaũntĩ itonya ũthũkũma iteũmwĩkwatya. Na ethĩwa mũndũ ũtanathũkũma, wĩsa ĩthĩa ndeũtũtavya national government ndĩnatũetee mbesa. Kwoou onayo national government nĩyaĩle ũdevolve syĩndũ isu. O na wĩ o vo, mũtavany'a ũyũ nĩwamatũla mũtĩ maseneta kwa kĩla ũkũweta ta kũema ũtethya wĩa woo na kũtianĩsya wĩa ũyũ kũla kwĩ mwene nthĩ kwĩkũlĩlya. Seneta ailyĩ ta asa nthĩnĩ wa, nĩwetaa ta nthĩnĩ wa kaũntĩ ii sya vaa kwitũ, ndienda ũthi kĩ national mũno. Nĩenda kũneenea ii mailyĩ ta ve na ovisi ya andũ atatũ. Ovisi ya ngavana, ovisi ya seneta, na ovisi ya women rep. Ũkesa ĩthĩa nĩ ta mathũkũmaa me ovisinĩ ĩmwe, makavanga ũndũ meũthi ũthũkũmaa, na vai mũnene woo ũla ũngĩ ũtonya kũneenea andũ na funds ila syaĩle. Seneta maĩlĩte ũdocument na maisomea wananchi mbesa ila kaũntĩ yanengwa. Kũu nĩkw'o kwĩtawa kũmĩ put into account. Ndyĩsĩ Kĩkamba twĩmĩta ata, lakini yuyu seneta nĩwe waĩle ĩthwa aineena akatũtavya kĩla kĩendee. Nyie ndyaĩle ĩsa ũneena. Seneta aithũkũma, vai vata wa mwananchi aneene. Lakini mwananchi eneena nũndũ vai mũndũ ũneenaa kwa niaba yake. Kwoou seneta maĩle ũthũkũma. Mũtavany'a ũyũ nĩwaumya ũkayo kũkonĩa ũlũsani vaa Kenya, aimĩtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũema ũnengane ũvoo wa kũĩkĩĩka kwĩ mwene nthĩ. Oyu mĩtũkĩ ne kesi ya masukulu na amanyĩw'a ma nzeve ala matumĩte silikalĩ ĩno ĩselesye ilovia sya masukulu. Nĩkũlya national government mweke kumya ripoti sya ũvũngũ ĩũlũ wa kĩla kĩndũ kyonthe, nũndũ yu kwa ngelekany'o, yĩla tũkwĩwa mbesa kwa Ministry ya Education, twĩĩwa mbesa nĩsyookie, na iĩ kwĩna ila syĩtawa ghost students, tene kweethĩwa ghost teachers, na yu kwoneka kũkesa ĩthĩwa even ghost ministers. Kwoou syĩndũ ii syĩkwĩtwa hewa syaĩlĩte kũminwa vyũ, nĩ kana wĩse ĩthĩa nthĩ nĩyekala ũndũ yĩilyĩ. Tondũ twamũandĩkie, twamũnenga mavuti, twamũnenga yela, yamwa andũ ala mate ũthũkũma ũndũ vaĩlĩte makavetangawa, na twamũnenga mamulaka ma ũvuta andũ ala mate ũthũkũma, mwĩkalĩte namo maiya mbesa ata mata akaũndi vala syĩ? Kathita nĩwathingĩlĩĩla ala meũkwatĩkana na syĩko sya ũlũsani nĩmaĩlĩte kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Corruption. Ĩvinda yĩngĩ nĩnaendie vandũ o nũyĩĩtwe, ngang'eewa. Na nathi mũsikalĩ ũla nĩnakomanie nake ethĩe enda nĩmũnenge mbesa nĩ kana andilũ na crime ĩsu. Ĩsu ĩ corruption, ndi ũndũ ũngĩ yĩtwa. Kwoou corruption, o na ethĩwa yĩkw'o, ndyaĩlĩte kwĩthwa, yaĩle kwĩthwa yĩ na metho. Mũndũ ndatonya ũvika anengwa ndawa ewe ĩva kĩndũ. Ainengwa ndawa kana aiona ndakĩtalĩ kana kyaũ. Yu corruption nĩ ũwau mũnene mũno nthĩnĩ wa Kenya. Na kethĩwa vatonyeka, nĩtonya ũlilw'a ũndũ ĩtonya kũminwa, ũkethĩa ndĩnananga nthĩ yaitũ ya Kenya. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũthi kaunti namba 15 Kitui. Kavindanĩ kaa, President William Ruto ũkwĩkwatiw'a kũtongoesya Akenya nthĩnĩ wa kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa matukũ 20 mwei ũũ, kana mwei wa 10 ũsu tũendete mwakanĩ ũũ kauntinĩ ya Kitui. Ndongoi kuma kauntinĩ ĩĩ nĩsiendee na ũmũthuthya Ruto kwĩkĩĩthya silikalĩ yake nĩyeekĩa mawalany'o maĩlu ma maũndũ ma sitima kauntinĩ ĩsu. Ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa yumĩlonĩ wa sua Mwandu Penina Malonza nĩ wa oyu mĩtũkĩ kũthuthya President Ruto kwĩkĩĩthya kĩeleelo kya mũthenya wa Mashujaa, kĩla nĩ maũndũ meũkonia mwaki wa sitima, nĩkĩanĩw'a nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Ũneena kavindanĩ kala watwaĩĩsya kyathĩ kya kũnengane matangi ma kĩw'ũ kwĩ ikundi sya mwaitũ kĩsionĩ kya Tulia Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Mwandu Malonza nĩwaweta kana isio mbingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩitiĩtwe ĩtina mũno kĩ-maendeeo nũndũ wa kũkosa mwaki wa sitima ũthingĩlĩĩla vata wa isio kũkwatanw'a na mwaki wa sitima mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka no kenda kũĩkĩĩthya maendeeo isionĩ isu. Constituencies zetu, kuna constituencies zilikuwa chini sana kama ile ya Kitui East na Kitui South na nafikiri Kitui Rural. Hizo zilikuwa chini sana. Hii yenu ilikuwa number one kwa kuwekwa stima, na tukasema hiyo iwekwe stima. Ndio unaona rais aliongeza kiwango ya pesa kutoka 900 million to 1.1 million Kitui peke yake ya moto. Hiyo tukapata. Kwa hivyo ninashukuru kwa sababu tuliweza kufanyia hiyo kazi, tukaongea mambo ya hizi barabara, tukaongea mambo ya maji, tukaongea mambo ya umeme. Nina kwongela ũthuthya President William Ruto kũĩkĩĩthya kana kĩtuo kya mwaki wa sitima wa Mũtomo substation nĩkyavingũwa no kana kũtetheesya nthĩnĩ wa kũnyaĩĩkya mwaki ũũ wa sitima kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ, ĩtina wa kwĩthwa mekwete sitima ũla umĩte kauntinĩ mũtũi ya Makueni, na ũla kaingĩ wĩthĩĩte ũte wa kwĩkwatw'a. Tulisema pia matransformer iletwe, kwa sababu kuna mahali hizi nyuzi zimepita, lakini transformer hakuna, na tunaomba iletwe ndiposa tuweze kuendelea na hizo. Pia tukaomba vile vile, tukaomba kitu inaitwa substation ya moto, na mnajua hii imejengwa hapa Kabati, itasaidia Kitui. Sisi kule Mutomo tunatumia stima ya kutoka Kibwezi, na ikikatika tunachukua miezi kama 2 ndiposa irudishwe. Tukasema substation iwekwe Mutomo, ndiposa sisi tuache, tutengane na watu wa Makueni, tukuwe kaunti moja. Kwa hivyo hiyo nayo ikawekwa. Kwa hivyo ni mambo mingi tuliongea, na nashukuru anapokuja yeye atayaongea kwa wingi na upana. Na nashukuru tutakuwa mahali pale tuseme ndio ama hii bado haijafanywa na tufanye hivi, na nashukuru itakuwa vyema. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ tũyuma Kitui West twĩsyokethya vaa studio twambe kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ, na ngũlilikany'a kana ũmũnthĩ tũũkũlĩtye we nũkwona ĩseso ĩla yũkĩte ya wosani wa makũlũtũ ma volisi ta ĩkwĩthĩwa ya ũw'o na umĩlu o tondũ silikalĩ ĩkũweta. Nũkwona ĩseso ya wosani wa makũlũtũ ĩla yũkĩte o ĩmĩtũkĩ ta ĩkwĩthĩwa ya ũw'o na umĩlu o tondũ silikalĩ ĩkũweta. Silikalĩ yasya kana ĩseso ĩsu ĩyĩthĩwa na ũlũsani. Ngewa ĩsu nĩngwĩtha ndiũsomea yo, ĩndĩ kwa oyu no ũtũme maũtũmani ũsũngĩĩte ĩkũlyo ĩsu yĩĩ kana aiee kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ambĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na tũtaendete ũthyũmũonĩ, nenda kwamba ũsoma ũtũmani ũmwe. Ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV aiee, corruption ni lazima Kenya, corruption nĩyo ĩtongoetye. Etawa Mũsyoka Malĩti kuma ngalĩko sya Ĩtumbũle ya Ũkĩa, nĩkwatĩ ĩsu nĩ kũya kauntinĩ ya Makueni. Ndũkathi vaasa, nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Yĩvo livoti ĩsu ya Murkomen ũkwasya kana ĩseso ya wosani wa makũlũtũ ĩla yũkĩte yĩkethĩwa na ũlũsani. Naku endeea na kumya mawoni maku, nĩngũsoma ndaminĩte ũvilingi kwa oyu matukanĩ. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya mũndũũme ũmwe kuma kĩsionĩ kya Nzayoni kĩla kĩ Malaa kũya Matũngũlũ nũtiwe nĩ thayũ. Aendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe wĩ Joska nĩ kauntinĩ ya Masakũ ĩtina wa kũkwata maũmĩsye mai avithũkĩwa nĩ nzangili ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Nzangili ila syĩyovete na mĩio myathe ya kaũ vala syũyĩe malĩ ya lato syĩvo simũ. Ene nthĩ isionĩ isu sya Malaa na Joska nĩmaweta ũvungũlu wa mũuo nũendee kwĩkinyĩĩa mũno, vala menda maovisaa ma volisi kwĩyova kavyũ ũkũlĩ kũsyĩmana na nguthu ĩsu ya nzangili ĩla yĩendee na kũthĩny'a ene nthĩ masaanĩ ma ũtukũ. Boni Mũtĩsya nũvikie Malaa na atũmbanĩsya ĩ livoti. Kwĩana atũi kana ala me vakuvĩ na mũsyĩ ũyũ nĩ kana nzangili itũlile ndĩlĩsya. Mathi ĩmwe switchinĩ ya solar, masima solar, masima solar, mavĩta ĩmwe bedroom ya kyaũ. Na kũlika na kũvũa ũmwe wa mũsyĩ ũyũ kũmũtia na maũmĩsye manene. Nĩtĩw'ie mbu vĩthukwa ta mũndũ ũkũvũa mũka. Na tĩyĩkalanga ngatew'a wasyoka, vau wa mbu yĩ serious. Nĩw'o twosie atũa na tasemba tokosisya. Ĩla tũkie tamina ũvika nĩtĩthĩie atũi me manavika amwe mamũokoa. Alikwa ngalĩnĩ atwawa sivitalĩ. Twathi ũng'ang'ana sola twakwatya. Nĩ kenda yu twathi rumunĩ ya mathĩ, nethĩa mzee akũnĩtwe kyongo vau, nthakame spreadĩte vau. We mathĩ aumaala auĩte mbua aĩĩte, nyie namũatĩĩa, twaumaala twambĩĩa kũua mbu vaa twaĩta majirani aa ma vaa ĩtheo. Moka asya, majirani moka moona, masya, mzae nasembiw'e sivitalĩ. O ũndũ ũmwe na kũmũng'ea mĩio yake, syĩvo simũ syake kana sya anyanyae make. Ĩtina wa atũi kũkwata livoti ĩũlũ wa kĩko kĩĩ, nĩmavikie mũsyĩnĩ ũyũ kũmũtetheesya kũvika sivitalĩ. Nĩ mũtũi wa Maina wa vakuvĩ, na nĩtĩw'ie, nĩtĩkũnĩiwe simũ wĩoo tweewa kwake nĩkũkie kyaũ, mĩkola. Na takũnanĩa o simũ ũtũinĩ na andũ mooka. Ĩla mookie nĩtĩthĩie atevo, atwaiwe sivitalĩ e mũũmĩsye. Nĩtekala vau o tũendee na tweteele asikalĩ moke. Na asikalĩ mooka masisya, meethĩa ĩĩ nĩvalikilwe, mooyĩwa simũ, maina simũ, na veeka ata, na aũmĩsya mũsee ũsu, na atwawa sivitalĩ, na akwata kĩveti kyake. Ĩla nĩmaendie sivitalĩ. Na yu kumana na kĩĩ, atũi ma kĩsio kĩĩ kana ene nthĩ isionĩ ithi nĩmenda maovisa ma volisi kũmatetheesya kũlũlũmĩĩlya mũuo, na kya vata kĩnene kũsimana na nzangili ila syĩthĩĩtwe ithiũũka kĩsionĩ kĩĩ na kũnyamasya ene nthĩ masaanĩ ma wĩoo na kũmang'eea malĩ yoo. Kuma vuvu nĩtoosie atũa na tathiũũkanga tamamantha na tũinesa ũkwatya mũndũ o na ũmwe. Kwoou nĩtũkũlya silikalĩ na machifu na atumĩa ma kĩsio mwĩthumĩlye tĩtonye ũsisya kana nĩtũkwatĩa kĩsio kĩĩ. Thĩna ũũ wĩvo ũkathela tũikũnĩa volisi simũ namo mathũka maitũ support. In case tĩsisye kana thĩna ũũ wa ũaani na ũng'ei nũthela kĩsionĩ kĩĩ. Kĩla kĩngĩ, twĩthĩĩtwe ũtũinĩ ũũ witũ twĩ na mathĩna ma kũthokewa nĩ ing'ei. O vandũ va, o kũkĩla ũsĩ ve vandũ vanooiwe mũndũ ũngĩ. Ngalĩ ya ĩtheo ve o vandũ vangĩ vanethĩiwe ve na kĩko ta kĩĩ. Kwoou twĩkũlya, vatonyeka tĩetewe ulinzi ũla waĩlĩte. Kĩla twĩ nakyo, polisi yĩ vaasa, yĩ Malaa, nũndũ ĩtwekala vaa mũno ĩlungu yĩasa, na tũkaetewe o vakuvĩ, ũkesa ĩthĩa ve o vandũ tũtonya ũsembaa na mĩtũkĩ, twĩmba tasiĩa o kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩtũkwatĩte ndũanĩ yaitũ. Kaũndĩnĩ ya Masaku kuma Malaa, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaweta kana silikalĩ nĩyovete kavyũ ũkũlĩ kũĩkĩĩthya wosani wa makũlũtũ ma volisi ũla ũkĩte nĩweethĩwa wa ũw'o na umĩlu vate kũsiĩĩwa syĩko sya ũlũsani. Aineenea kana aineena na andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Kisumu, minista ũũ nĩwaĩkĩĩthĩsya Akenya ala mekwenda kwĩkonĩa na ĩseso yĩĩ kana kĩla ũmwe nũkũnengwa ĩvuso vate kĩvathũlo. Mike Mũli wa Nyamai na ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo nĩ ĩtina wa kũtambũka kaunti ya Kisumu kĩkalonĩ kya kũneenanĩsya maũndũ ma ũseseĩ, Murkomen nĩwaweta kana Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja na nzama ya kũũngamĩa ũthũkũmi wa mũvĩa wa volisi NPSC nĩmatwaĩĩsye kĩkalo kũĩkĩĩthya kana ĩseso ya wosani wa makũlũtũ ma volisi nĩyatwaiwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. We want to make sure that from the word go, the deserving persons are recruited National Police Service, not those who have bought their way. So that is ongoing. Murkomen nĩwathingĩlĩĩla vata wa ĩseso yĩĩ kũtwaĩĩw'a kwa nzĩa yĩna ũw'o na umĩlu nĩ kana kũĩkĩĩthya Akenya ala maĩlĩte nĩmo makwata myanya ĩsu, ateo ti ala mekwongana. We want to have a very transparent recruitment of police in a manner that doesn't disenfranchise any Kenyan, but at the same time make sure that there is no bribery. The recruitment to National Police Service doesn't go to the highest bidder. That is our plan. Corruption is one area. As you know, we have been accused in the National Police Service to be very corrupt. And in this Jukwaa la Usalama, part of our discussion is how can we get rid of corruption in our midst. And part of that is also in our recruitment. Kũkonĩa ũseseĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya maũnyuvani manini ala mokĩte, Murkomen nĩwaumya ũkany'o kana silikalĩ ndĩĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ o na ũmwe kũete ithokoo, na kana ateti nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa maimanyĩthya maovisa ma ũseseĩ ndambũka syoo nĩ kana kũkwata ũseseĩ. The Independent Electoral Boundaries Commission require the aspirants to provide their campaign schedule. And that is not just for the sake of it. It's usually so that we can provide the necessary security support. So we are ready and prepared, and where there is need, because it's a few areas where we are having these by-elections, we are ready to support the sub-county security team by bolstering their strength, getting officers from other parts of the country to come and support them where there is need to ensure that there is law and we are maintaining law and order. You know, it is an election offense to disrupt a meeting of your competitor or to engage in criminal activity. So, again, where IEBC will find anybody committing election offense, we are ready to enforce it also in terms of ensuring that those people are prosecuted, charged, arrested and prosecuted. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Mike Muli wa Nyamai. Ve na via wa kwongeleka kwa ikw'ũ na ila ikonaw'a na mbanga sya lelũ vaa nthĩ ya Kenya, o na ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũkui kũseũvya walany'o wĩ mwanya wa kũĩkĩĩthya ve na ũseseĩ wa malelũnĩ wa mwaka wa 2024 nginya mwaka wa 2028. Minista mũvĩanĩ wa ũkui Davis Chirchir aineenea kauntinĩ ya Mombasa Ĩkomanonĩ ya kũneenanĩsya ũseseei malelũnĩ, nĩwaweta kana nĩmakũthũkũma na ene ianda onthe kũĩkĩĩthya nĩmaolanga mbanga ii na kũsũvĩa mathayũ ma ene nthĩ, vala yu watangaasa kana nĩmakũkwatĩĩa vanene kũlũnga mĩtuo ya mateleva kũtwaa ngalĩ me amile. Angelina Musee nũkũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, ĩkomanonĩ ya mĩthenya ĩtatũ ya kũneenanĩsya ũseseei wa lelũnĩ na kũolanga mbanga, na yĩla yetetwe vamwe nĩ mũvĩa wa NTSA, minista mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ Davis Chirchir yu nĩwaweta kana nĩmakũkwatĩanĩa na mĩvĩa yonthe kũĩkĩĩthya kana mbanga nĩsyaoleka. We have curriculum starting January this year implemented in schools, so that as you go out there, in the way we live, we inculcate discipline in the use of our roads. I remember when we were growing up, you used to be told, "Look left, look right, and look left before you cross." If you ask our children today, is that program running in our schools so that in the effort by that driver who is shocked by somebody who suddenly crosses the road, does not veer off and kill not just one, but kill many people? And this is the essence of the multi-agency working together and taking responsibility, providing not just budgets for road marking, because it's not only road marking and signage which causes accidents. It is equally a drunken driver, a vehicle which has not been inspected. How do we make sure that inspection, when it is a must, people don't get roadworthiness sticker when the vehicle is not roadworthy? Nũkũweta kana yu nĩmakũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o nĩ kana kumya mavundĩsyo me mwanya kwĩ atwai ma bodaboda na ala makũwetwa ta masangĩĩte vanene kũkĩtĩka kwa mbanga ii sya lelũnĩ. And while we support boda boda and we promote boda boda as an economic enabler, we'll work very closely with boda boda through the late kind of pronouncements that they now need to be put into SACCOs, the way matatu operate, so that they are more identifiable, they are more trainable. We can have programs of SACCOs coming in and training of trainers so that we can inculcate discipline, because whereas boda boda is a great economic enabler and we want to support them and we'll support them, we do not wish anybody who feels like I can get into boda boda business to basically buy a boda boda today, learn in the afternoon, and tomorrow they are riding a boda boda and carrying four, five people and driving on the wrong side of the road. NTSA is a zero tolerance in regards to corruption. I believe you can check the CCIO Migori. The case was filed there. A subsequent case was filed at Capitol Hill, and EACC has taken up the matter. So we are a zero tolerance institution, and the case is active and it's live, and it's currently at the moment at CCIO Migori, as well at Capitol Hill, Nairobi, and the officer is being investigated by EACC. In regards to the issue of the boda boda sector, we have entered into a partnership with Konza Technopolis as a joint MOU to help support, establish a platform that will be able to register them and support them so as not to burden them with additional platforms and systems to be able to achieve that. Ĩngĩ yu nĩwaweta kana nĩmakwĩkĩa malany'o me mwanya kwĩsĩla nzĩa sya kĩ-digital, kũlũnga kũatĩĩwa kwa mĩao ya lelũnĩ o vamwe na kũkitana na mateleva kũtwaa ngalĩ me amile. As a ministry, we are determined to leverage on technology, and that is why we want to roll out several regulations that my CS will do so within the course of this month, that will look at the issue of motor vehicle inspection, that will look at the issue of leveraging on technology, including the use of telematics for both commercial service vehicles and school transportation, and will also look into the issue of drink driving to ensure that we work together with the National Police Service and reintroduce ways of measuring the content of alcohol for drivers who are under the influence. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũtũmani elĩ kumana na maũkũlyo ala, kana ĩkũlyo ĩla twĩkũlĩtye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũkwona ĩseso ĩla yaĩvanĩwa kũtwaĩĩw'a nĩ silikalĩ ya wosani wa makũlũtũ ma volisi ta ĩkwĩthĩwa ya ũw'o na umĩlu ĩte na ũlũsani o tondũ silikalĩ ĩkũwetaa. Na ĩndĩ ve mũndũ ũkũmbĩa, Mũtongoi TV aiye, ĩseso ya makũlũtũ yĩthaa ya ũw'o, twendaa kũsembethw'a mana o mesĩ ala makwosa. Nawete ĩsyĩtwa yake na ĩndĩ wa mũthya asya nĩ Mũsyoka kuma ngalĩko sya Ngutani. Mwingĩ, na nĩasya kana ĩseso ĩsu yĩnthaa na ũlũsani, Murkomen aeke kũtũkenga. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha watambany'a nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ũla watetheesya kũalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩane Wakyumwa kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa twekĩwa yĩ kwa oyu. Tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi.